Oy Nina, ne, kalapag ne. Atulan ko ne. Di natang ning oras sang paggatol. O ciao ne. Uy, overload oh. Atulan ta ne. Sopan nyo ko tara. Tara. Uy. Ay, lamating kulang mo niya. Di na nyo na akong hot sauce. O ciao. Kuname. Bilis. Kabagal. Yun. O ciao. O palamanan me, kalapag. Dinan me. Oy, tsa. Ay, putan. Ay. Uy. O yan. Basta kayong kumengan kalapag, ne. Ingat sauce tamo dakal. O, tsa. O, atulan me kalapag. Nanyalasa. Aning mayap yan may budasa mo lo. Uling sobra sa pak. Eh? Nyaman mo palalangot kalapag. O, tsa. Pati tissue, libre po ken. Patsyemon tako ken, dakala libre. Libre ngat sauce, libre tissue. Eh? Uy, tsaka kalaman na palagi lobo. Eh? Oh, nakalalaway kayong kalapag. Uy, samul. Mekos ng kalapag. Aning mayap. Uy, alam kong paikis mo kayong balungos mo, kalapag. Oh, nano pa kalapag? Nano, malwat niyang magisan na eh. Oh, kabagal mong langot kalapag. Uy, at so. Busok na kabalungos kanyang kalapag. Oh. Samul! Oh, nangalat na yung cheese kalapag. Uy. Okay. Bye-bye. Let's go!